Good evening, dear student. This is the fourth lecture in the series of lecture regarding clinical nutrition. We will talk today about water-soluble vitamins. So the water-soluble vitamins, which include the B complex and vitamin C, are mainly act as a coenzymes. Coenzymes, it means that they facilitate chemical reactions inside our body. They are very important in metabolism, as we can see here, the distribution of the water-soluble vitamins. They can work in the brain, in the muscle, in the bone, and in the GIT to facilitate different type of chemical reactions. One of the main reactions inside our body to produce amino acid, fatty acid, and glucose is the tricarboxylic acid cycle. And you can see that all these are the vitamins, the B complex vitamin, and how they facilitate these reactions inside our body. So we will start first with the B vitamin, B1 vitamin, thiamine, which is the first one of the B complex vitamins. Thiamine, as you can see, is very rich in carbohydrate containing food, in carbohydrate containing food like bread, corn flakes, okay? And also this vitamin is rich in also in milk, in meat as well. So B1 vitamin, significant source is whole grain food, okay? And its deficiency will lead to beriberi. We will talk about beriberi now. So what is beriberi? Beriberi is the syndrome of the vitamin thiamine B1 deficiency. It can be divided into either dry beriberi or wet beriberi. Dry beriberi, when it affects mainly the nerves. As you can see here, the nerves are is affected of this patient and lead to peripheral neuropathy, symmetrical peripheral neuropathy. While in wet beriberi, because of the accumulation of lactic acid and pyruvate, will lead to peripheral edema and cardiomyopathy. So it will produce symptoms similar to heart failure. And as you can see also, one of the main complications of thiamine deficiency is the Wernicke-Korsakoff syndrome. What is the Wernicke-Korsakoff syndrome? This is mainly related to those who drink alcohol in large amount. So they obtain their calories from alcohol, and this alcohol is a deficit in vitamins, and this will lead to a vitamin deficiency, mainly thiamine, because alcohol also decrease the absorption of thiamine from the GIT. This condition characterized by ophthalmoplegia, by dementia, by memory loss, and it might be irreversible if it is not treated. Vitamin B2, which is the riboflavin, is very high in meat, in rice, sorry, in cheese, in milk and milk product, and in certain vegetables like spinach. Riboflavin, as you can see, high in dairy product, in eggs, in liver, and also in cereals. B2 deficiency riboflavin will lead to glossitis, cheilitis, and inflammation of the mucosa, okay? Angular stomatitis as well. B3, which is niacin, significant amount of niacin occur in milk, in eggs, meat, poultry, fish. It's part of the coenzyme nicotinamide adenine dinucleotide. Its deficiency lead to a disease called pellagra. Pellagra is triple D, diarrhea, dementia, dermatitis, and eventual death. Here, as you can see that high amount of niacin in chicken, in tuna, in liver, in mushrooms, as well as in carbohydrate containing food like cereals. Here, this is a painting from early 20th century where there was an epidemic of pellagra in the USA because they used maize يعني الذرة as a main food because of the famine، يعني القحط اللي صار عندهم، فقاموا يستخدمون اكثر شيء ياكلون الذره، وهاي الذره طبعا بها نسبه قليله جدا من ال thiamine، وصار عندهم epidemic مال thiamine deficiency، وهاي اللوحه تعبر عن ذاك الموقف اللي صار يعني بدايه ال 1900، يعني تقريبا 1920 الى 1930. Other symptoms of deficiency of niacin is a dermatitis of pellagra, and this is, as you can see, is called Cajal necklace because of niacin deficiency. Fat diet، يعني بعض الرجيمات اللي هي مو صحية ومو مبنية على أساس علمي قد تؤدي إلى deficiency of vitamins، ال B complex vitamin مثلا. مثل ما تعرفون اكو بيهم يعني يكون الاكل غير متوازن، ما يحتوي على كل الاشياء اللي يحتاجها الجسم بشكل يومي، طبعا بالنتيجه راح تؤدي الى vitamin deficiency. ال vitamin B6، as you can see، vitamin B6 موجود بكثرة بال liver، بال banana، sweet potato، usual baked potato، chicken breast، spinach، يعني موجود بالخضروات وموجود باللحوم. زين، B6 همين يتفاعل مع بعض الادويه مثل ال isoniazid. Isoniazid هو drug يستخدم لل treatment of tuberculosis، يعني المريض اللي ياخذ الادويه مال ال tuberculosis لازم ياخذ وياه vitamin B6، واذا ما اخذه راح يصير عنده peripheral neuropathy. ال folate مهم جدا همين، يعني انتم هسه سامعين هوايه انه كل حامل لازم تاخذ folic acid حتى تمنع طبعا انه ال congenital malformation اللي راح نحكي عليها هسه. فال folate طبعا موجود في ال fortified grains، fortified يعني مدعم، يعني هسه راح نشوف، احنا راح اشوفكم رسم انه ال fortification of grains، يعني موجود leafy green vegetable، legumes، seeds and liver. زين، deficiency lead to macrocytic anemia. Deficiency during pregnancy may lead to disease like spina bifida, as we will see later on. فمثل ما تشوفون ال folic acid موجود بكثرة بال أهم carbohydrate containing food، ال broccoli، tomato juice، pinto beans، lentils and asparagus. أهمية ال folic acid هو ال DNA synthesis. أهمية ال folic acid هي في ال DNA synthesis for cell differentiation and cell and growth. لهالسبب ال deficiency مال ال folic acid راح يؤدي الى حاله هي ال macrocytic anemia، يعني ما راح يصير اكو division بال DNA، راح يتجمع ال RNA وراح تكون ال cell large، deformed with abnormal nucleus. مثل ما حكينا سابقا انه deficiency of folic acid راح قد يسبب neural tube defect in newborn babies. فلهالسبب يعني to avoid folic acid deficiency قررت يعني الحكومات انه يسوون fortification، يعني اضافه ال folic acid للطحين حتى فهاي يعني ال fortification مال ال grains ادى الى نزول بنسبه طبعا ال deficiency of folic acid وال also وال neural tube defect, okay, after the fortification of grains. بعد أهمية ال folic acid هي طبعا نقدر من خلاله نتخلص من مادة سامة موجودة بالجسم هي الهوموسيستين. طبعا هاي side product of metabolism. ال homocysteine يسوي مشاكل هوايه، من خلال ال folic acid نقدر يرجع الى ميثيونين اللي هو one of the amino acid. يعني مثل ما تشوفون، الهوموسيستين قد يسوي endothelial dysfunction، يسوي atherothrombosis، inflammation and lipid dysregulation. فلهالسبب يعني هاي toxic material should be، يعني deficiency مال folic acid يزيد تواجد ال homocysteine. Homocysteine اذا زاد راح يسوي atherothrombosis. ال B12 اللي هو related to folic acid because they have similar job inside our body. ال folic، ال B12 حتى نحصل على كفايتنا من عنده يحتاج الى two factors. اول شيء a good acidity in the stomach حتى على مود يصير بي release from the food، واكو لازم intrinsic factor حتى بعدين يصير بي absorption بال intestine. يعني اذا ما موجود intrinsic factor او ماكو enough acidity in the stomach، ال absorption مال ال B12 راح يقل، وهو هذا ال main factor اللي يؤدي الى vitamin B12 deficiency. طبعا ال B12 نقصه يؤدي الى macrocytic anemia مثل ال folic acid، بس دائما we have to replace B12 before folic acid. يعني المريض اللي عنده macrocytic anemia ال priority لل B12، لان اذا عوضنا ال folic acid بدون ما نعوض ال B12 راح يصير عند المريض حاله اللي هي subacute combined degeneration of the spinal cord، واللي تؤدي الى يعني فد شيء طبعا irreversible، والاعصاب تتلف، الاعصاب المحيطيه للمريض تتلف. Vitamin C is the last one of the water soluble vitamin. It works as a cofactor as well as a antioxidant. ال vitamin C موجود هواية مثل ما تعرفون بال fruit and vegetables. Its deficiency lead to anemia, atherosclerosis, hemorrhage, pinpoint hemorrhage. موجود مثل ما تشوفون بكثرة بال fruit and vegetables. زين، وظيفته ك antioxidant، تعرفون انتم يعني اثناء ال metabolism راح يصير release of free radical. هاي ال free radical تتفاعل ويا مختلف ال chemicals، ال proteins اللي موجوده بالجسم، تغير شكلها، مثل تروح تتحد ويا ال DNA، تغير شكله، تغير الترانسكريبشن مالته، قد تسوي cancer، قد تسوي inflammation. فلازم نتخلص من عندهن باسرع وقت من خلال ال antioxidant اللي راح توقف هاي ال chain reaction. بعد اهميه، مثل ما تشوفون، ال vitamin C deficiency يعني يصير عندهم gum bleeding ويصير عندهم pinpoint hemorrhage، لان ال vitamin C important for collagen synthesis. ال collagen موجود بال blood vessels، فقله ال collagen بال blood vessel راح يصير ال blood vessel fragile، قابله انه تسوي يعني تنفجر وتسوي bleeding، فالمريض يجي عنده hemorrhage in the skin or from the mucosa. Thank you very much and hope to see you with the next lectures. Thank you.